Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Nagadal iti tangatang pakasaknan iti pagtayengan, pagbiyagan, salunat kanda dumapay a pakasaknan dagiti umili. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Serbisyo publiko ang mangidanon ken mangipalawag kadagiti impormasyon ken dakwat ti panagsukisok ang mangiturong iti panakaitag-ay iti panagbiag dagiti umili. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Pagadalan ken rangtay dagiti umili a dumanon iti Mariano Marcos State University ken da dumapay nga ahensya ti gobyerno. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Manggigan oras ti alas 12 papanalauna iti Malem, Miyerkules ken Biyernes iti DWF BAM 954 Radyo Pilipinas Lawag. Alas 11 agpapan alas 12 iti Altaw ti Martes ken Huwebes iti DWNI-FM 91.1 Radyo Karuba Burgos. Ken alas 5 agpapan alas 6 ti Bigat ti Huwebes ken Sabado iti DWCI-FM 105.1 Radyo Adyo Piti. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Pagbibinuligan nga idanon kada kayo ti Mariano Marcos State University Extension Directorate, Research and Development, nagduduma a kolehyo ti Universidad, Gender and Development, Ilocos Agriculture Aquatic Resources Research and Development Consortium, Provincial ken Local Government Units sa Ilocos Norte, ken dagiti estasyon ti radyo, DWFB Radyo Pilipinas Lawag, DWNI Radyo Karuba Burgos, ken ti DWCI Radyo Adyo Piti. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Manin na pong aldaw tayamin na sa nga pa dagagayam ken kakabsat umay kami kumablaw kada kayam amin iti dayti nga aldaw sa bali manin na parang iti programa ti eskwela ti tangatang tarabay ti pagtingan pagbiyagan salunat ken da dumapay pangidanunan mi apo kadagiti kaudyan na paspasamak aktibidades ken kangrunaan na po dagiti impormasyon teknolohiya pakaseknan iti pagtingan pagbiyagan salunat kenda dumapay. Inutan tayo apo nga idanon dagiti resulta iti naisayangkat nga needs assessment kasangwanan na po iti panagpa-enroll mi kada kayo iti deti panagadal tayo iti tangatang. Ket iti imununa nga gundaway po when iti naudi nga intayo pa nagkakadwa iti programa nangigan tayo dagiti manursuro manipod iti Department of Biological Sciences College of Arts and Sciences kang runaan na kada Prof. James Paul T. Madigal ken kastameten ni Dr. Alice Geraldine Pagaling pakaseknan apo iti importansya iti nadalos nga danom ken noanya dagiti nagdudumang waterborne diseases kasano nga maliklikan kasano iti epekto na kada tayo gagayem ken kakabsat no kasano nga maala tayo dagijay agsipod ta kadagiti nga tiyempo apo amo tayo nga panagtutudo unay iso nga salwadan tayo apo dagiti bodies of water tayo tapno iti kastaket nasalunat tayo nga aglakam. Kitaan tayo DJ panagibel lang tayo kadagiti basura no kasano tayo nga i-dispose i-segregate dagiti basura tayo apo tapno iti kastaket masalwadan tayo iti aglawlaw. Okay? Once again, manipod iti Mariano Marcos State University dagiti sa amin nga enrollees tayo dagiti nagagaget nga agtext kadagiti official numbers makipartisipar iti Facebook page when no iti FB Live ken babaen iti radyo kakabsat awan labas na kablaawan da kayam amin sapay tanapya kayo iti deti nga aldaw ket itultuloy tayo apo iti agan-anad
kangurunaan na iti dati nga tiyempo pa nagsasakit, pa nagkakawa, agsipod pa ilang apo ti agtultuloy nga pa nagtudo-tudo na apo manong nga lawasan, when no manong nga aldawon, continuous, dati pa nagibuyat na apo iti danom. So, beneficial ko na tayo kuma, agsipod ta dagitay raop tayo kadagiti pagtatalunan kakabsat ket gumawgawawa dagiti daduma kang runaan na kadagiti rain-fed areas ngem deti nasurok makalawasan apo nga pa nagtudtudo na ket ado dagiti nagsubmerge nang rona ket dagiti kairaop ket hantayo pay nga ma-claim apo iti insurance. Speaking of insurance, dagiti hampay nga naka-aplikar apo iti crops and livestock insurance. Agturong kayo kadagiti local government units, particularly kadagiti municipal agriculture offices nga for sure. Medyo marigatan tayo itataapo, agsipod pay lang apo kadagiti agda mga kasasaad tayo, MECQ, kadagiti other areas nga into no August 1. Data tay formal nga panangrugi na apo opisyal nga panangrugi iti declaration apo iti panagbalin iti probinsya tayong Ilocos Norte as MECQ. Iso nga sumurot tay kadi apo kadagiti alagadon iti agtultuloy nga panaka lapad iti panagwaras iti COVID-19 virus. Do dagiti recorded cases apo ngumato bumaba dati kaso iti COVID-19 iti probinsya tayong Ilocos Norte ngem dakdakkel DJ porsyento iti panagngato dagiti cases apo iti probinsya tayo including dagiti duang cities iti syudad ti Lawag ken iti syudad ti Batak. Agpipinalagip tayo gagayam ken kakabsat salwadan tayo iti salunat tayo kas iti panang salwad tayo kadagiti salunat dagiti adda iti aglawlaw tayo kang runaan na dagiti vulnerable groups apo nakadado dagiti recorded deaths senior citizen ken itatakot dadapay dagiti kaso cases apo iti ubingan iso nga kitaan tayo basita po no idi kat hantayo mamati agsipud ta kaadwan kat asymptomatic ngem kadagito apo ket talaga rumongrungsot dati virus adu dagiti symptomaticon no datayo ket napigsat immune system tayo ngem dagiti adda iti aglawlaw tayo ket nakapkapsot dayjay ti panunutan tayo kakabsat ta isoda iti mas nga apektado. Okay? Ano pa? Kablaawan tayo man dagiti amin nga coordinators tayo. Dagiti daduma ket naka-quarantine da apo wala karkararag tayamin sa nga pada tapno iti kasamalpasan deti COVID-19 pandemic handayo nga maliklikan na po ta deti ti nature iti trabaho tayo. From time to time sarsarita tayo kadagiti nagduduma nga tattao so nga detail lang mo apo no sinot carrier iti virus dagiti iti cases nga pakaalaan dagiti pakalaan tayo apoy so nga agan-anad tayo amin sa nga pada agorama tayo kadagiti protection tayo face mask, face shield, ag-sanitize tayo from time to time ken kang rona na social distancing. Huwag muna po kadagiti panag-uumong ado kakabsat birthdays kada papaala nga ikatantay pa lang nga po tapno iti kasta ket aglaing wenno malpasan deti problema apo ta sapay ta wenno bumaban iti kaso iti COVID-19. Okay? So iti dating aldaw intayo ituloy nga denggan dati pakaseknan apo iti iti panagibol lang tayo kadagiti basbasura tayo impacts ken strategies no kasanong maprebentaran tayo apo deti water contamination ana dagiti mabalin nga epekto iti water contamination ana dagiti mabalin nga aramiden tayo tapno iti kasta ket maliklikan
Tekunak, waste segregation. Kitaan tayo nga nasaya at gagayem ken kakabsat. Makadwa tayo po ni Prof. Henedine Aguinaldo, kadwa mo't laeng da Ma'am Alice ken ni Sir JP. Manipod iti College of Arts and Sciences, particularly iti Biological Sciences Department. Okay? Han kayo agalumi ima po nga mangidanon ka dagitay salud sudyo, dagitay kayat yung ay pakaampo nga impormasyon, concerns yo, pakasiklan ka dagiti tupiko hanlang nga dagiti tupiko nga intayo idandanon itatangem ket di other topics nga naidanon tayon ken no adapay dagiti kalikagom yung nga maidanon apo iti programa tayo ipadanon nyo gagayem ken kakabsat. Reminders, ipakpakaasi mi man apo from time to time nga agsabali iti speaker tayo dagiti adda access na apo iti internet, answer tayo laeng dete evaluation form for every speaker. Uray ta ababalaeng dejay ag-click kayo laeng dejay sungbat yo apo isong itata ni Prof. Aguinaldo iti speaker tayo, kindly answer dejay Google form, evaluation form para iti speaker tayo, ada iti Facebook page, iti MMSU Extension Directorate, ken kastameten iti deti grupo tayo kasowa 2021. Reminders apo, dagiti estudyante nga agngayangay nga sumrok iti Mariano Marcos State University, incoming and returning MMSU students this first semester school year 2021-2022, dagiti official schedule for your admission and enrollment ken dati email directory apo ket bisitaen nyo iti official Facebook page ti Mariano Marcos State University. Makita yu dyan dagiti schedules ken kastameten dati pag-applyan nyo apo kadati degree program nga kayat yung alaan when no sa dinno kayo nga nag-qualify gagayem ken kakabsat. Ipanyo lang dagiti MCAT credentials using the username can password yung inaramat you during your registration. So for inquiries, contact the MMSU Admission Office 0915-774-0299 ken 0916-230-3617. Ag-email kayo apo iti admission@mmsu.edu.ph. Dagiti anak tayo apo, wenno dagiti karuba tayo relatives, pakaamo tayo po, please visit deti Facebook page, official Facebook page ti Mariano Marcos State University. Dadalang dagiti important dates to remember: first semester admission and enrollment schedule ng rugi iti July 28, 2021 agngudon to into no August 25, 2021. Dagiti activities apo, start of admission July 28, and then freshman by College of Arts and Sciences CHS July 28 nalpasan na po. CAF SD July 29, CBEA July 30, COE August 2, CIT City Ikasat August 3, Graduate School July 28 to August 3, and then College of Law the same date, July 28 to August 3. When medical examination to be announced kakabsat. Last day for transfer students to file application for admission, that will be tataapo July 30. Can the activities enrollment, the undergraduate August 10, TICAS kan CHS CAF SD August 11, CBEA August 12, COE August 13, CIT CTE kan KASAT August 16. Okay, so dagiti first year students kitaan nyo deti kakabsat. Tekunakon, email directories per college program, mabalin nyo nga bisitaan deti Facebook page ti Mariano Marcos State University, ada pa in-share mi apo iti Facebook page ti Extension Directorate can all other colleges
iti universidad. Please be guided kadagiti schedules, tapno hitikas takatahan kayo maudi, ken no ana digiti requirements, sumurot kayo, no ada digiti salud studio, agtawag kayo kadagiti naidanon nga numero kakabsat. At dadalang dagiti feedback no daduma nga awan sumungbat ngem siguro ti kaadu nga dagiti asikaswanda and all other reasons. Anda kayo masungbatan ngem ulitan nyo lang po tapno iti kasagat maalay yu ti sungbat day jay damdamagan nyo nga saludsod. Iti pa nagtultuloy tayo gayam kablawan tayo man namin dagiti sa amin nga enrollees tayo nga agkasangay iti dati nga bulan iti Hulyo. Ni Ma'am Rovelyn Almasan. Happy birthday po. Nakita-kita tayo. So nga, nabasak. So nga, kablaawan tayo man. Can all other enrollees, no, dadagite coordinators tayo po kami makita amin. Dati record tayo. Happy birthday. Kada kayam amin. Awan labas natin. Kung nami apo yan, tayo agan-anad amin as sangapada. So, before to nga intayo idanon, deti kangrunaan nga tupiko tayo itatangal daw with Prof. Henedine Aguinaldo on the impacts iti water contamination can prevention strategies apo sagutan da kayo ito iti may nga sanata iti deti nga aldaw nang nangruna isagot tayo kadagiti kakabsat tayo nga manalon nga amu tayo apo kadagiti nga tiyempo at dadamanan kadagita pag tatalunan agabuno ano pa agrarapela kadagiti dadduma an anus apo agkalugong tayo agkaputi tapno iti kasta kadada sarip da deti tudo itatay bigat agturong tayo iti syudad ti Batak kat talaga napigsamanan deti tudo kakabsat isong agan-anad tayo once again palagip manan agan-anad tayo apo mahalang magkasakit ken kangrunaan na narigat ti agsakit kakabsat. Okay? So, DJ, sagutan da kayo ti may nga sunata. Ken, deti idanon tayo nga public service announcement manipod iti Malacanang pakasiknan iti panagaramat iti VCO iti panaka liklik deti agtultuloy nga epekto iti COVID-19. Nakita da apo nga deti virgin coconut oil kat mabalin makatulong iti panaka kisay iti infection. Kablaawan tayo man paya po dagiti balik provincia beneficiaries tayo itatay may dagiti food processors from Marcos, Pasukin, ano pa, Corimao, iti Badok, Sarat. Nagalada kadagiti additional material kang rona na iti karne kan ikan apo mainayon nga i-process da. So, naimbag nga aldaw yam amin, including dagiti beneficiaries tayo iti native chicken ken kastameten iti goat production. Dadamat dagiti agad-adal iti grade 5 beneficiaries mat apo kaditi COVID-19 panlaban sa COVID-19 sa Ilocos dati biointensive gardening in partnership with the Department of Education kang ronaan na iti syudad ti Batak. Kablaawan da kayo amin awan labas na. Ken dagiti estudyante med tapos senior high school students iti Pasukin, our beneficiaries iti COVIDs is still in support kadeti programa nga wenno kadeti agdama nga paspasaran tayo itata to boost our immune system deti panagmula iti natnateng hanlang para iti kasapulan iti pamilya ngem ket di deti mabalin tayo mat nga pamastrekan no adda iti kaaddaan na adda iti kaaduna mabalin tayo nga ilako adda iti igatang tayo nga daddumapay para kadagiti kasapulan tayo iti inaldaw-aldaw. Ngem kasangwanan na po iti sunata malipatan tayo manan manipod iti stasyon tayo kadwa tayo da Kabayan Janubien ken ni Kabayan Mayla gawiran iti transmitter site ni Kabayan Jan ken iti stasyon tayo ni Kabayan Mayla. Iti agtultuloy panangiwanwan kada tayo our University President Dr. Shirley C. Agrupis
Kastamete na po ni Station Manager, Ma'am Sally Calon Hepas, tinakinkabsat yung mani po diti Extension Services Mercy ganyo makianandi nga kada kayo itilasod ti may nga oras iti daytoy nga aldaw. Totoo ba ang effective ang VCO o Virgin Coconut Oil sa COVID-19? Ako na ang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang Virgin Coconut Oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa. Sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang kailangan nating magtulungan. Mahalagang paalala, ang VCO ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bumabangon pa ang araw, ngunit kumikilos na ang mga mahal sa buhay, nanay, tatay, ate, kuya. May kanya-kanyang gawain sa loob at sa labas. Oh, kay sipag ng pamilyang magsasaka. Sa gulayan at sa pastulan at sa palaisdaan, tiyak na may maihahain pagdating ng kainan. Pag may sobra magpalitan o di kaya'y ipagpili. Oh, madiskarte ang pamilyang magsasaka. Magpunla, magbantay at alihi ang bunga na nagbibigay sigla sa mga minamahal. Alamin at pagyamanin ang likas na paraan. Oh, mabuhay ang pamilyang magsasaka. Bawat sulok ng paligid may umuusbong punla. Ito ang kabuhayan, kapaki-pakinabang pagsasakay, karangalang di maipagpapalit. Oh, mabuhay ang pamilyang magsasaka. Magpunla, magbantay at alihin ang bunga na nagbibigay sigla sa mga minamahal. Alamin na pagyamanin ang likas na paraan. Oh, mabuhay ang pamilyang magsasaka. Oh, mabuhay ang pamilyang magsasaka. Dito na po ni Prof. Henedine Aguinaldo, Manipod College of Arts and Sciences, particularly iti Department of Biological Sciences, pakasig na na po dagiti impacts, iti water contamination, ken kasamitan dagiti prevention strategies. Kaimbang aldaw tayo amin kakabsat. Kumay kuman iburay kada kayo, ti konsepto, ti impact of water contamination, nagapuanan ti waterborne diseases na nangigan tayo ken Professor James Paul Madigal ken Dr. Alice Geraldine Pagaling. Ken inday tumet ang wen dagiti na dumaduma nga estratehiya tapno masalwadan ti panagsakit tayo. Anak kaditi water contamination. Daytoy ket mabalin nga agresulta ti water pollution. Tidagduma, no, ibagada ti water contamination, sumet dayjay diti ibagbagata yun nga water pollution. Ti panakaiturong ti sewage when rugit ti karayan, when no any body of water. Ti panakaibukbuk when no panakaibuyat ti chemical or any discharges. Ti panakaiturong ti fertilizer or insecticide residue nga agapot ti kataltalunan, dagitoy ti makaigapo ti water pollution. Masapol nga salwadan tayo ti panagruswat ti water pollution. Ket kunada,
Water pollution is the second most imperative environmental concern along with air pollution. Ket gapo ta dakkel ti epekto na daytoy masapul nga saluwadan tayo. Ti saan tayo nga panangsurot kadagiti pagallagadan ket isut makaigapo ti panagturong ti basura, di ta kanal, di ta karayan, dumanon pa'y taaw no kastoy nga panagtutudo. Ket no di tayo agtitinulong, agsubli kada tayo ti epekto na resulting to water pollution. Kastay nakunak, wastewater, fertilizers, sewage na dumanon to any body of water, ket nangato ti nutrients na mabalin nga agresulta ti high level of nutrients iti danon. Isu nga umado ti panagtubo ti algae, wenno lumot, wenno weeds. Ket no adda kastoy nga pasamak, agresulta ti clogging of filters, ti danom saanen nga mainom, ken panakatay ti anyaman nga organismo nga agyan dayta nga lugar. Ti panangrugi ti panakatay ti lames, kipi, ken naduma-duma pay nga dingwen. Agresulta ti panagnato ti biodegradable matter iti danon. Ket isumit ti panagado ti microorganisms. Gaputa di biodegradable matter, isu ti naan-anay nga mang-produce ti ado nga microorganismo. Ket dagito nga microorganisms ado ti mausarda nga oxygen, angin nga kasapulan, ti siya sinuman nga agbibiyag. Ket no umado ti masapod ti microorganisms, dayto yan ti mangruruswat, ti makunkuna tayo nga oxygen depletion. So na the oxygen depletion, dayto yan ti panagresulta ti panakatay digitay aerobic organisms. Organismo nga makasapol dayta nga angin tapno agbiagda. Maduma-duma nga rod nga masida nga maala di kakarayan wenno taaw ti matay. Ket no umado ti matay, umadumet ti anaerobic organisms. Kasi handa ka sa pulan ti angin wenno oxygen. No umado ti anaerobic organisms, ket dagitoy nga organismo ti agproduce ti harmful toxins and sulfides. So apay nga toxins, kaputa dagitoy ti pakaigapuanan na ti adu nga matay nga dingwen ken amin-amin nga organismo nga adda dita body of water. Dagitoy nga pasamak no hantay nga saluwadan, umado ti ngilaw, umado ti lamok. Ket no saan tayo nga masalwadan wenno makontrol, umado ti agsakit, tay makunkuna tayo nga waterborne diseases. Ket naamuan tayo ken Dr. Geraldine nga daytoy ket agresulta ti dengue outbreak, wenno diarrhea outbreak, or cholera outbreak, or leptospirosis outbreak. Ket umado iti matay. So dito di makunkuna tayo nga leptospirosis outbreak. Iso nga no ada typhoon, no matod di danom, alaket di tay kad mapan agay-ayam. Taday ito iti makaiga po tay sakit ni leptospirosis. Amuin tayo nga rod, dagiti estratehiya tapno masalwadan dagitoy nga sakit. Ngem, siya sino ka diti mangisayang kat dagitoy nga estratehiya? Dapat ba? Pagkapukada tayo? Or itudutay ba? Ti barangay?
wenno gobyerno. Amwen tayo nga daytoy ket global concern. Sa nga lubungan nga problema, adamit programa nga isaysayang kat ti gobyerno, ken ti komunidad. Ken masapol kas may sa nga responsable nga individual, adalin ken amwen tayo ti pagsayaatan tayo, ken iti pamilya tayo. Adda tay makunkunada nga global surveillance. Adamit tay Centers for Disease Control and Prevention, specifically the Division of Foodborne, Waterborne, and Environmental Diseases, wenno DFWED, nga addaan dagiti global health programs. Programa nga makikinnimayet the ministries or Department of Health ken other global health partners itinaduma-duma nga pagilian tapno suportaran na ti panangsalwat ti foodborne, waterborne, mycotic diseases, and other infectious diseases. Tapno hanga mangyari ti outbreak. Anak kadidigito nga global health programs. Ada tay makunkunada nga global WASH. So WASH stands for Water, Sanitation, and Hygiene. Daytoy can provide the expertise and interventions ti panangsalbar ti biag, ken pababaen ti bilang ti agsakit, babaen ti healthy and safe water. At damit detay Safe Water System or SWS nga mangitunda ken mangipalagip tinaan-anay nga solusyon tapno masalwadan ti panaginom ti contaminated water. Ken tay Global Health Unit nga mangitunda ti capacity building for outbreak investigation ken mangidanon ti masapol nga training nga pang-training ti health workers dinaduma-duma nga pagilian ken mangtulong ti panakabuangay ti response system for common pathogens. Ditay liplipatan nga manipud pa iti 2005 wenno siguro nasapsapa pay addan ti programa nga insayangkat ti World Health Organization. It has its efforts in combating waterborne disease at the household level. Tay panangisayangkat na ti International Network to Promote Household Water Treatment and Safe Storage. Ano nga rudmet ti obraen ti gobyerno tayo? The Department of Health issued Administrative Order number 29-A series of 1997 at datay Food and Waterborne Diseases Prevention and Control Program, programa nga mangiturong no anati responsibilidad ti tumunggal maahensya tapno maparebentaran ken masalwadan ti food and waterborne diseases. Makita tayo nga ti strategic plan ti Food and Waterborne Diseases and Prevention and Control Program ket nairugi iti 2019 ket mailepas ti 2023. Ket naiplastar ti makunkunada nga Formula Plus. Daytoy ket F1 Plus for Health. And it expands to the four pillars of health reforms, that is financing, service delivery, regulation, and governance. Intay nga rod kitain. Okay, daytoy makita tayo ket the strategic plan the Food and Waterborne Disease Prevention and Control Program na iplastar ket the strategic plan and vision to have a food and waterborne disease-free Philippines, with a mission to reduce the burden of FWBDs and outbreaks, and the goal to reduce
morbidity and mortality due to FWBTs. So nakitain tayo, datay financing, service delivery, regulation, and governance, which were identified earlier as the 4 pillars to support the formula health. Ngem, another yung maikalima, performance accountability. There should be a feedback mechanism tapno makita no anaman tinagapwanan ken magapwanan daytoy nga strategic plan ti FWPT. Intayo kitain the Philippine healthcare delivery system tapno maapresyar tayo no anati responsibilidad ti tumunggal maysa. Ammo tayo nga at the tertiary level there are healthcare services. Healthcare services provided by medical centers owned and managed by private sector and some by the DOH. So no kitain tayo aglaw-law tayo at the provincial, municipal, or city governments run and operated hospitals. So no ana detay Mariano Marcos Memorial Health and Medical Center. This is run by the Department of Health. Adamit tay Grasma, bueno, mas amo tayo ng provincial hospital. So it's a provincial run hospital. Jay Lawag, anda detay Lawag City General Hospital. Numapantay Jay Dingras, adamit tay Dingras Hospital. So makitain tayo at dadagid tay naan-anay nga pasilidades nga iruswaswat when you operate with the local government units. At damit ay public health services tayo. Basically, the rural health units or the RHUs, the main health centers, and also supported by the private clinics. At the community level, at the barangay health stations tayo, this exists, staffed with trained midwives and supported by a cadre of volunteer community workers. They are trained barangay health workers, BNS, Kenda Dumapay. Dagitoy da dumapay nga programa di gobyerno. So kalusugan pangkalahatan or the universal health care nga mangsuportar the strategic plan, responsible parenthood and reproductive health, haan siguro nga direkta nga maikanayas kadetay food and waterborne diseases program ngem daytoy ket indirectly supporting the health program. The syntax reform law, siguro, api at the tax dita. Ngayon nakitain tayo, the imposition of tax on tobacco and alcohol products enable the Department of Health to finance centrally procured goods and services through the Department of Health Human Resource Augmentation Program, which deployed centrally contracted health staff, the doctors, the nurses, midwives, and dentists, and medical technologists to augment the local human resources. Daytoy nga tax nga maala, makolektar, iso timang bayad or katulungan ti gobyerno nga mangbayad kadagitay health providers tapno maitunda tay naan-anay nga health services nga masapol gitumunggan mo isa. Adami diri health enhancement facility program that supports the renovation, construction of DOH retained and LGD hospitals, including the outpatient health facilities. Amwen tayo that at the Philippine Health Agenda. Philippine Health Agenda, makitain tayo,
from 2016 to 2022. So daytoy ket mangsuportar wenno kaan babaen ti Philippine Health Agenda at the FWBD program. Dahito iti mangipakita no anaman tinagapuanan ti FWBD tapno salwadan ti panagado ti waterborne diseases, particular ti cholera, diarrhea, typhoid, and typhoid cases. So these are the indicators, baseline. So, anati ekspektaren da, dapat bumaba, ini 2016. Anati nangyari, bumaba from 100,000, nagbalin lang at 35,000 for acute bloody diarrhea. Yung morbidity cases, alagit bimababasit. Yung kitain tayo ti diarrhea, awan tinatay, ini 2016, but it also has identified deaths, yung siguro, bimasit the cases. For cholera, the target is 0 outbreak per year, while there were number of cases, ngem awanti, na ibaga nga outbreak. So the number of confirmed cases is 18 only, which lowered down from the baseline. And number of typhoid, paratyphoid as confirmed by DOH. So the baseline, merong 2,500 cases. Although the target is 0 outbreak, but there were still a great number from 11,000 to 11,369, which is a little bit higher or very, very high from the baseline. So the number of confirmed cases is 269, which lowered to 2,500 from the 2,500 cases. Dahil iti mangipakita no anamit tinagapuan tapno masalwadan ti panagado ti waterborne diseases in different regions. So kitain tayo ayan na ti region 1 dati itoy. So region 7 and 8 had the highest acute bloody diarrhea. Region 7 has the highest Hepa A and typhoid fever as shown by the orange line or graph. Region 8 has the highest cholera and paralytic shellfish poisoning. So the gray line here, and the PSP, the paralytic shellfish poisoning. But where is region 1? Region 1 has the highest incidence of rotavirus. So nakitain tayo, medyo the typhoid fever is one of the diseases that has tremendously very, very high in 2016. But we hope that it has lowered down already as an effort by the different programs of the government. Anang nga rod ti mabalin tayong maitulong as individual when kasbay sa nga adda iti State University
there should be wide information dissemination on good sanitation and personal hygiene. There must be training to be conducted on water-related issues. Very important is the proper waste management or the improvement in habitation and changing hygiene behavior. So, adda digiti doctors tayo. Niyem, haan tayo, maipabukod ka digiti doktor. Ta isuda ket basbasit dalang or sang-sang kabasit ta compared to the common tao. They may train the barangay health workers for the management of waterborne diseases at the community level. And they are the ones that would provide the prevention and control measures. If it is necessary, the doctors would recommend vaccination as prevention measures, and if resources are available. At the Department of Biological Sciences, we are conducting the regular proper hand washing and hygiene. So it's an advocacy campaign, and this was initially initiated by the Philippine Society of Microbiology Northern Luzon Chapter, nga kaadwan na ket miyembro daytoy aggapo iti Mariano Marcos State University. So we agreed and came up that this is now an extension program of the Department of Biological Sciences at the College of Arts and Sciences of the Mariano Marcos State University. So tinawen-tawen nga mapan ni ubrain detoy nga mapan ang bisita kadagiti elementary pupils from grades 1, 2, and 3 to bring to them the basic concept of proper hand washing and hygiene. It has been our perennial sponsor in Procter & Gamble Philippines, which was introduced to us by the Philippine Society for Microbiology Incorporated. And when we visited the Piasgaang Elementary School in Cubao and the Kiling Elementary School City of Batak, we also have the Coca-Cola Philippines as our sponsor. Anamet, Tirol, Timidia, Dakkel, because they are expected to disseminate information directed to the community level through television, radio, Facebook, Twitter, and also the print media. They must be responsible in releasing messages on the prevention and control of waterborne diseases developed by the health specialists. Also, there must be an adequate and clean water supply. Sinot aking responsibilidad dito? The community and that which provides water to us. So there should be the improvement of the quality of drinking water at the source, at the tap or in the storage vessel. And this way, we increase the quantity of water available. So this allows better hygiene and prevent disease transmission. So no nadalos ti danom, we are assured that there is better hygiene. No adu ti danom, syempre adu ti mausar nga paghugas, pagdigos, pagdalos. And in this way, mapreventaran tayo the disease transmission from contaminated hands, from contaminated food, or contaminated household utensils. We have to remember that the most important preventive measure is the provision of safe drinking water to reduce the risk of outbreaks of waterborne diseases. Damagik man kada kayo.
Are we assured that the water that we are drinking are safe? There should also be the monitoring of the water supply, the proper use and maintenance of water supply and sanitation systems. No, tidanong tayo ket agkaputi prime water. Okay. Adot nang nangigan tayon. Ngem, if we try to observe, there is a weekly chlorination of the water of prime water in Lawag City, especially in our area. No dumanon ti Martes. Narugit no? Ngem, dayjay ti pakakitaan na nga narugit gaputa, it's their time to clean the tanks. Ket tay sumaruno nga aldaw, maangot mon tulat ta, datay sabali nga angot na, kasla makapasalibukab nga angot. And that is the smell of chlorine. Because the addition of chlorine is one way of cleaning or cleansing the water that is made available by that prime water, or any source of water for that matter. There should also be the proper maintenance of pumps and wells. We check the pipes and taps if they're clean, or the regular checkup of the water pipes for leakage and cracks. Kasi no at the leakage na, when at the crack na, dayjay di mabaling nga lusutan, dagitay microorganisms or other organisms na di tayo makikita, which may result now to the occurrence of waterborne diseases. We must also practice household hygiene. Damagik man kada kayo. Mamin ano tay kadi nga bugwan. Daytay pagyanan ti danon tayo. Daldalusan tay kadmet lang. Dagit tay water containers tayo. Wenno tay water dispenser tayo. Remember that water containers should be clean, because they could be an avenue for the growth of microorganisms. Water should be boiled if we are not sure of the source. It must be filtered, or other methods and necessary steps taken to ensure that water is free from microorganisms. Siguro damagin nyo, masapul kad paylaeng, nga obrahin mi daytoy, ket gatahin mi met, yan ka water refilling station tay danon mi. It is also our responsibility as consumers to check and ask, daytoy nga refilling station, water refilling station, paggapuan na nga ta, dayjay danon da. Kasi no daduma, siguro, napadas yumeten, nuramanam dayjay danom, akit kasla naggapumet ti bubon. When no adda sa bali nga raman na. But if you try to smell, awamot sa bali nga angot na, mayaten. But we are, and we should always be aware, no paggapgapuan dagiti danon, kadagitay water refilling stations. It must be cistern cleaning, and there should be regular disinfection. Kaya't kuman nga basain, detay nagkaput World Health Organization and UNICEF. Ket kunana, simple techniques for treating water at home and storing in safe containers could save a huge number of lives each year. So no kayat tayo ti salwadan ti salon at ti tumunggal maysa. Masapol nga irugi tayo nga tayo pagyanan tayo danon ket nadalos.
Uray kasanot kadalos detay danong maikabil tayo. Ket no saan nga nadalos detay pagyanan na, tay container na, that will affect the potability of the water that we drink. Masapul met nga rod, nga i-consideral tayo the safety on food preparation. No i-prepare tayo, ti kanin tayo, we must always exercise good food hygiene because food is a significant breeding ground for pathogens. No anat ikabil tayo, ibagi tayo, masapul na nadalos. We must wash, peel the fruits or vegetables prior to cooking. And when you cook food, they must be cooked at sufficiently high temperature. Why? This is to kill the bacteria and other organism or causative organism that may result to what we refer to as foodborne diseases or waterborne diseases. Nangigan siguro mette imbaga ni Dr. Alice. Importante nga i-protect hair tayo, dagit tayo kanin from flies. Because in doing this, it will interrupt the feces flies food route or route at the household level. Yet no, i-cover tayo, dagit tayo makan, yet dahito yan, timang stop or if not, mang-preventar the occurrence the outbreaks. So we should always consider the 4 steps to food safety. Always wash your hands before handling the food. Separate the different food from fruits, meat, vegetables. Always cook at high or specific temperature. But definitely when we're cooking vegetables, they must not be overcooked. And anything that's left should be kept in low temperature to avoid spoilage. We must always exercise good personal hygiene. And always remember, dispose waste properly. Avoid contacting soil that may be contaminated with human feces or any feces. Amok, adobita te plantito plantita, ket laglagipen tayo apo, namalpas tayo, na agmula, namalpas tayo, na mangikabil ti fertilizer, numalpas tayo nga igaman, dagiti mula tayo nga organic fertilizers na, when nagusar tayo, kiti kabalyo, sorry apo digiti mangmangan, masapul nga agugas tayo. We must always practice proper hand washing. And this is a vital component of personal hygiene. We should always start from the self. When we wash after cleaning, always wash after handling contaminated materials. Siguro in this time of pandemic, madagdagulit, maulit-ulit. Wash your hands with soap and water. Oray awan ti pandemya, it is very important for us to practice proper hand washing. Kasano ka di? Ala, umay da kayo ito bisitain, ken tay kunada, agkanta ka tay happy birthday nga maming dua. Dayta, ti umanay, nga oras na. Tapno, napintas tay panaka ugas, jajay imatay. Sungarod, you should not forget, pure water is the world's first and foremost medicine. Thank you very much for your kind attention, but we always remember that water is life and clean water means health.
With this, thank you very much and good day to everyone. Questions for the day. Awanan Intay nang giganapo dagiti nagdudu mga epekto iti water contamination kasano nga maparebentaran dagitoy ana dagiti mabalintay yung aramidon sumurot tayo apo kadagiti anurotan tapno iti kastaket hangag subli dagiti basura kada tayo dagiti pagpaayusan tayo apo kitaan tayo kada tapno iti kastaket maliklikan iti panakakontaminar dagiti bodies of water tayo hantayo gipapaayos kadagiti karkarayan apo waig dagiti pagtarakdan tayo kadagiti dingwan tayo apo makonsensya tayo. Okay? Awanan iti oras tayo pa iti dating agundaway sapay ta nakaibati kami manen kadagiti pagpanpanunutan nyo amin sa nga pada. We thank you. Iti speaker tayo iti dating aldaw, Prof. Henedine Aguinaldo into no umay nga lawas. Sabalin to manen apo nga topiko iti intayo idanon kakabsat. Announcement of winners next week na lang po para makonsolidate po lahat. Na rigat nga minti internet apo kat adada dagitay agmes-message kada tayo through our messenger ken iti Facebook page tap na iti kastakat mairaman damat pagpilyan kadagitay winners tayo apo kadagitay questions for the day. Awanin iti oras tayo pwede dating agundaway once again tinakin kabsat yung manipo dito extension services Mercy Ganyo kadwata iti beneg ti controls da kabayan Janubien ken ni kabayan may lagawiran iti panangiwanwan kada tayo ti station manager Ma'am Sally Calon Hepas our university president Dr. Shirley Agrupis pumakada kamin yawis minto manen apo ti panagdengegyo into no umay alawas ag ganan na tayo amin sa nga pada be safe all the time.